хочу туда, запиши меня. Ну, давай попробуем. Пройдем, айда сюда. Смотри, это драматический театр. Смотри, какие артисты. А здесь народный артист, заслуженный. Шарипов. Һаумыһығыҙ. Мама, что она сказала? Она с тобой поздоровалась. Здравствуйте. Проходите. Спасибо. Спасибо. Всем спасибо, занятия закончились. До свидания. До свидания. До свидания. Вера Галина, научите меня, пожалуйста, разговаривать на башкирском языке. Я очень хочу научиться. Хорошо, пойдем учить. А как будет по-башкирски солнце? Ҡояш, Ҡояш. ай, Ай. тәбиғәт, Тәбиғәт. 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 Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Рәми Ғарипов, Туған тел. Мин халҡыңдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш еҫле бер кәрәҙ ҡоямын.